Nyob zoo na, hnub no kuv coj nej los mus saib kuv cov qaib thiab kuv cov noog na. Tshuav ib tug qaib ncuav nyob ntawm no, tus no qaib ncuav txaij na. Tus no ob no mob mob plab yuag tag zog, nyuam qhuav pub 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 tshuaj pub ntses pub qe rau nyuam qhuav rog khav kiag no nyuam qhuav, tab sis twb tsis tau kam qua na, sawv ntxov teb tsis tau kam qua li tus no na. Ntshe yog pub li ib as thiv tom ntej ntxiv mas thiaj kam qua xwb na. Ib tug poj thiab tug lau nyob hauv no na. Tus poj no tab tom nteg qe laib peb lub qe lawm. Ho tus lau no twb coj mus dib ib thib, tuaj ib tug poj tsis laib tua, tuaj tsis txog, tuaj deb deb. Ib yam teb chaws no tseem no no ces qaib tsis tau khav ces tuaj ib tug poj nws tuaj nyob deb deb tod xwb ces nws tuaj tsis txog kuv tsis laib tua. Tus no yog ib tug qaib uas qua zoo tsawv thiab os, tiam sis mas ob no kuv muab tso poj no nws tsis tshua kam qua heev. Nqa mus hav zoov mas qua heev li na tus no na. Qua zoo tsawv na tus no na. Qua suab laus tsawv, tab sis mas lub suab ho tsuag tsuag li me nyuam qaib na. Tus poj no kuj ib tug poj zoo nkauj kawg tab sis ya heev dhau, kuv npau taws kuv muab txiav tis tas ces ua rau tsis tshua zoo nkauj. Ya heev dhau. Ob no zoo nkauj kawg tuaj, tos kom twb liag, ob tug twb liag kawg kiag thiab mas khav heev na tus no na. Me nyuam qaib mos heev na tus no na, kuv nyuam qhuav coj los khi tau ib hlis no xwb, twb tsis tau muaj ib hlis. Mos mos heev xwb me nyuam qaib xwb, tab sis mas tus poj no ho nteg qe kuv muab tso tus poj no xwb. Nws lub suab qua ces qua li ntawm no xwb na. Mloog seb nej ho puas nrog kuv nyiam thiab. Tsis muaj qaib lawm na, qaib tuag tuag thiab ces tsis muaj qaib li lawm. Tus no ces tsis tau hnov qua li na. Kuv ces ib tug neeg uas yug qaib yug noog coob kawg kiag, kuv cov qaib nyob no es ho tuag aws tag tshuav cov no xwb ho. Diab dag. Tus no kuv coj mus cuab mas laib muaj tsib rau tus rau xya tus, quaj heev li. Qaib mob aws qaib tuag tag tshuav ob tug no xwb na, ho noog xwb no na. Noog no cov cuab tom hav zoov los xwb, no noog laus xwb. Yus nyob deb mas quaj heev tab sis los txog ze no tsis kam quaj lawm, tseem qus qus heev, tab sis yog yus pes nyob deb zog mas quaj heev li na tus no na. Tshuav ib tug nyuam qaib ncuav hauv no thiab. Tus no tus poj tim daug los na. Nws txiv yog ib tug lau qaib seb seb qua zoo heev tab sis yog tus lau qaib seb lawm. Ces lawv tu zov tsev xwb ces laib ib tug me nyuam no zoo nkauj kawg tus no na. Tab sis mas qus kawg li thiab, kaw rawv xwb los yeej qus kawg kiag li thiab. Zoo nkauj kawg li. Coj nej mus saib cov noog nyob sab pem thiab na. Quaj zoo kawg kiag tus ntawm no na. Ntshai koob na. Tus no mas ib tug noog tseem ntshai koob heev, seej seej xwb tab sis nws ntshai koob heev na. Pom koob thaij ces nws tseem ntshai. Pom koob thaij ces nws tseem ntshai heev tus no na. Tab sis quaj heev li tus no na. Quaj tshaj plaws, quaj ib hnub ib hnub. Nws ntshai koob, nws txhob ntshai koob, nws quaj lub suab diab tas hav zoov heev tus no. Hello, China. How you doing? Everyone is talking about your app, so I wanted to check it out. Quaj heev. Nej mus saib ib tug tom no thiab. Ib tug tom no, tus tom no mas khav heev thiab seej heev, coj tuaj ziab tshav. Ob no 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 ces tsawg tsawg hnub thiaj pom tsam ntuj kub xwb ces coj tuaj ziab tshav rau ntawm no na. Khav tiag tiag tus no. No mas haj yam khav tshaj tus tod. Khav tiag tiag. Tom tes tus no. Tom tes heev. Quaj heev li. Tsis khoom kov, yus nyob ze tsis tshua kam quaj na, ob hnub kuv kov kov heev mas yus tuaj nyob ze no mas haj yam khav haj yam quaj heev na. Ntawm no yog ib tug qaib qus thiab na, tawm los sib tog ib tug tas li xwb, qwb ntog tas li na. Qaib qus zoo nkauj kawg thiab na tus no na, tab sis mas taub hau ntuag xwb, txhob ntuag mas tus no zoo nkauj kawg thiab. Lub caij xaum ces dub nciab xwb na tus no na. Tsis laib me nyuam li thiab. Yog laib me nyuam mas tus ntawm no kuj ib tug zoo nkauj thiab, laib me nyuam ntshe yuav zoo nkauj heev thiab na. Kuv muab tso tso rau poj tab sis tsis laib me nyuam li thiab. Tso tau ib ob phaum no tsis laib me nyuam li ces xyoo no rov qab muab tso saib puas laib li cas na. Zoo nkauj kawg na tus no na. Lub caij xaum ces dub nciab xwb na.